chapter 10, verse 1. Now these are the generations of the sons of Noah, Shem, Ham, and Japheth, and to them were sons born after the flood. Chapitre 10. Voici les descendants des fils de Noé, Sem, Cham et Japheth, auxquels naquirent des enfants après le déluge. The sons of Japheth, Gomer, and Magog, and Madai, and Javan, and Tubal, and Meshech, and Tirith. Les fils de Japheth sont Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Meshech, et Tira. And the sons of Gomer, Ashkenaz, and Riveth, and Togarma. Et les fils de Gomer, Ashkena, Riphat, et Togarma. And the sons of Javan, Elisha, and Tarshish, Kittim, and Dodanim. Et les fils de Javan, Elisha et Tarsi, Kittim et Dodani. By these were the isles of the Gentiles divided in their lands, every one after his tongue, after their families, in their nations. Par eux furent peuplées les îles des nations, dans leurs terres, chacun selon sa langue, selon leur famille, selon leur nation. And the sons of Ham, Cush, and Mizraim, and Phut, and Canaan. Et les fils de Cham sont Cush, Mizraim, Pu et Canaan. And the sons of Cush, Seba, and Havilah, and Sabta, and Rama, and Sabteka. And the sons of Rama, Sheba, and Dedan. Et les fils de Cush, Seba, Avila, Sabta, Raama et Sabtka. Et les fils de Raama, Shiba et Dedan. And Cush begat Nimrod, he began to be a mighty one in the earth. Et Cush engendra Nimrod, qui commença à être puissant sur la terre. He was a mighty hunter before the Lord. Why it is said, even as Nimrod the mighty hunter before the Lord. Il fut un puissant chasseur devant l'Éternel. C'est pour cela qu'on dit, comme Nimrod, puissant chasseur devant l'Éternel. And the beginning of his kingdom was Babel, and Erech, and Akkad, and Calneh, in the land of Shinar. Et le commencement de son royaume fut Babel, Erech, Akkad et Calneh, dans le pays de Shinéar. Out of the land went forth Asher, and built Nineveh, and the city Rehoboth, and Calah. De ce pays-là il sortit en Assyrie, et il bâtit Ninive, Rehoboth-ir, Calach. And Resen between Nineveh and Calah, the same as a great city. Et Resen, entre Ninive et Calach, c'est la grande ville. And Mizraim begat Ludim, and Anamim, and Lehabim, and Naphtuhim. Et Mizraim engendra les Ludim, les Anamim, les Lehabim, les Naphtuim, and Pathrusim, and Kisluhim, out of whom came Philistim, and Caphtorim. Les Patrusim, les Casluim, d'où sont sortis les Philistins, et les Caphtorim. And Canaan begat Sidon his firstborn, and Heth. Et Canaan engendra Sidon, son premier-né, et Es, and the Jebusite, and the Amorite, and the Girgasite. Les Jébusiens, les Amoréens, les Girgasiens, and the Hivite, and the Archite, and the Sinite. Les Éviens, les Archiens, les Siniens, and the Arvadite, and the Zemarite, and the Hamathite, and afterward were the families of the Canaanites spread abroad. Les Arvadiens, les Tsomariens, les Amathins, ensuite les familles des Cananéens se dispersèrent. And the border of the Canaanites was from Sidon, as you come to Gerar, to Gaza, as you go to Sodom, and Gomorrah, and Admah, and Zeboim, even to Lasha. Et la limite des Cananéens fut depuis Sidon, en venant vers Guérar, jusqu'à Gaza, en venant vers Sodome, Gomorrhe, Admah, et Zeboim, jusqu'à Lesha. These are the sons of Ham, after their families, after their tongues, in their countries, and in their nations. Ce sont là les fils de Cham, selon leur famille, selon leur langue, dans leur terre, dans leur nation. To Shem also, the father of all the children of Eber, the brother of Japheth the elder, even to him were children born. Il naquit aussi des fils à Sem, père de tous les fils d'Hébé, et frère aîné de Japheth.
The children of Shem, Elam, and Asher, and Arphaxad, and Lud, and Aram. Les fils de Sem sont Élam, Assur, Arpachshad, Lud et Aram. And the children of Aram, Uz, and Hul, and Gether, and Mash. Et les fils d'Aram, U, le, Get et Mash. And Arphaxad begat Salah, and Salah begat Eber. Et Arpachshad engendra Eshélak, Eshélak engendra Ébé. And to Eber were born 2 sons. The name of one was Peleg, for in his days was the earth divided, and his brother name was Joktan. Et à Ébé il naquit 2 fils, le nom de l'un est Peleg, partage, car en son temps la terre fut partagée, et le nom de son frère, Jokt. And Joktan begat Almodad, and Sheleph, and Hazarmaveth, and Jerah. Et Jokt engendra Almodad, Shuleph, Tsarmath, et Jérak, and Hadoram, and Uzal, and Dikla, Adoram, Uzel, Dikla, and Dobal, and Abimael, and Sheba, Obal, Abimael, Shiba, and Dophir, and Havilah, and Jobab. All these were the sons of Joktan. Ophir, Avila, et Jobab. Tous ceux-là sont fils de Jokt. And their dwelling was from Mesha, as you go to Sepharvaim out of the east. Et leur demeure était depuis Mesha, en venant vers Séphar, vers la montagne d'Orient. These are the sons of Shem, after their families, after their tongues, in their lands, after their nations. Ce sont là les fils de Sem, selon leur famille, selon leur langue, selon leur terre, selon leur nation. These are the families of the sons of Noah, after their generations, in their nations, and by these were the nations divided in the earth after the flood. Telles sont les familles des fils de Noé, selon leur génération, dans leur nation, et c'est d'eux que sont sorties les nations de la terre après le déluge.